Shalom. Ora semadi tersalutna. Ta mulai acara pertanyaan. Hamu wakadongan saporsiaun di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Di Borginon, di mana berpudi pertanyaan parningotan panaonon ni Tuhan Yesus Kristus. Neng matakas hom hita manangihon, duhut mangauhon pakokopon ni Tuhatta Yesus. Napola marutang hosa ibana jala mate, asa malua hita sia dosa hamatiani. Alani taparadi marohata martang yang nahom maita di inganat tabi. Amin. Marede maita sia buku ede nomor 21 ayat 2. Mari hite-hite guarni debata ama. Dut guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dut guarni ton di parbadia na tumapa langit do tanoon. Amen. Kristus manaon na posuk kumapapamu. Tumarikot tiruan di hamu bogas ni patna. Dangarong dosa di ula ibana. Dang jumpang akal di bagasan parmanganna, dang mangitsahi ibana dina hona itsak, dang makkusapi dina manaon namak persuk, alai di pasar do tupangu seperti korohai, haleluya, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani saluhut para sirwaon, nunga ditatap ho hami bangsomon, Aidang majua ho mangalehon anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni pardosa. Asa taonon na haleaon dohot siak ni bagi, sahat ro dihau na pinar silang.
Sai tupahi hami marhite-hite asini roham, asa margugu hami, jala marbenget ni roha, songon anak haholongon ni rohami, dia kasih taonon. Asa marsangap guarmu dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohot tondi parbadia marhite-hite hami. Amin. Mari kita siat buku ede nomor 80 ayat sada. Barita panonon ni Tuhan Yesus na parjulu tajahama margati soring. Dungi ditakup akka soldadu dohot iduk nasida. Rodi akka naposo ni Yahudi ma Yesus jala di ihoti. Jadi ditoguyon ma ibana jumolo tu si Hanas. Ima si matuani si Kayapas, si tuani malim di nasataoni. Ima si Kayapas naung madok tuaka Yahudi, dengkanan domate salak kumopop bangsoi. Jadi dialusi Yesus ma ibana ninna patardo hataki di hatoropan. Na toktong duau mangajari na sailaon di bagasan perguruan nang di bagasan Jorope. Parpunguan ni saluhud halak Yahudi. Dang adong manangaha huhatahon marsibuni. Wasa au di sukuko. Nasida naung ubegi hataki ima sukun. Ai di boto nasida do na huhatahoni. Asa disuruh si Hanas ma ibana naung tinalii tu si tuani malim si Kayafas. Disido marpungu akka si boto surat dot si tuana torop. Alai saya mangihut do si Petrus madau-dau sahat rodi alaman ni si tuani malim. Laos bongok ma ibana tu bagasan lau hudul tu si rab dot akka naposo mardida ujungna.
Dungi dipakulingi situani malimima ibana ninna upatolon maho tu debata si parngului asa dipabuaho tu hami manang natutuho Kristus anak ni debata dungi didok Yesus matu ibana songon na didok mima tutu alai hudok matu hamu olat nyon ma idom muna anak ni jolmai hudul di siamun ni hagogoon jalaro di atas obun ni langit. Alai na hudul doang go si Petrus dialamani. Jadi dia boton sada poropuam ma imana madok. Doho dongan ni Yesus nasian Galilea. Alai di porsu si Petrus di do ma dang kadok kuboto. Jaladak watu si nani do mi. Laos ruar ma ibana tu alaman jolo-jolo. Jalamar tahuak ma manuk. Gabe dibuka si Petrus mama berburahon dirina uhut manolon-nolon didok ma dak kutada jolma na didok munai dungi martahatuak ma manuk padualihon jadi diingot si Petrus mana na didok ni Yesus tu ibana tolu hali do suada homu aun dorak so martahatuak manuk padualihon jadi marningoti tumatangis maibana. Alai dibuat situa di malim mahepengi nin nama dang jadi padumuni tu artani joro ai tuhor ni budar doi jadi mardos ni roha manasida manorotsa tuladang ni padde hudon bahe perbadan ni halak dagang alani umbahe marguari ladang mudar rodi sadarion tabegima kur paduan suara kantate harmonik.
Barita panonon ni Tuhan Yesus na paduahon, tajahama margatay soring. Nunga tabege jala taida holong ni Tuhan Yesus Kristus, namanaon na porsuk, asa malua hita sian dosa, alay na yang dobe pahutuyota na tinaon ni Tuhani, adorakso diparsilakon ibana, asa ditogun na sida ma Jesus sian jolo ni Kayapas tukator, alay suguk ma manuguti, dang nabongot angko na sida tukator, asa unak tarsubang na sida mangaton paskai, gabe ruar masilatus mandapoton na sida didok ma, pangaluan dia do dibuan hamu do pakalakon, dungi nina na sida ma mangalusi. Dungi dibege silatus pangaluan ni bangsoi, ditakasi do Yesus manang natoho ibana raja, dialusi Yesus do silatus jala di do ma, yang go harajo kunda da sian portibion, alai harajon hasitong addo, dang dapat silatus manang aha salan ni Tuhani, alai disuruh dope Tuhan Yesus tujolo ni si Herodes, panggonggomi Galilea natongon di huta Jerusalem. Alai adong matar hurung ujui sada parjahat na sumalin, namar goar Barabas. Jadi dinapa pungui nasida, idok silatus matu nasida, ise dipangido hamu paluauku, si Barabas manang Yesus natar goar Kristus do, ay diboto do, lateri nasida do bahen na dipasahat nasida ibana. Dungi ninna pangumi mahamando na sida, isa siyan na duway di panginuhamu paluauku. Jadi duduk na sida ma si Barabas, dungi duduk silatus matu na sida, atong ahabayan kutu Yesus natar guar Kristus. Gabe saluhut na sida mandok. Alai ninna pangumi ma, ayaha mana jahat dibahen. Marede kita siap kuede nomor 84 ayat sada.
Barita panahon ni Tuhan Yesus na patuluhon, taja mamaraskat soring. Dungi ditugu silatus ma Yesus, didokom ma lisingan. Jadi didadani soldadu masuk sang duri bahet tupal. Dia peo ma itu uluna. Baju dap-dap ma dia litot tu dagingna. Dungi Roma nasida tujulo nama dok. Tapi diho ale Raja Yahudi. Laos dipastapi ma ibana. Dungi ruar ma Muse silatus. Didok ma tuaka Yahudi. Idahamu ma. Uto gihod do ibana tujulo muna. Asa diboto hamu. Naswadong jupangau salana. Asadung di ida situa di malim do akan aposo ibana. Di johon nasida ma. Dungi di do silatus matu nasida. Buak kamu ma ibana. Parsilako kamu ma. Aidang jupangau salana. Gabe dia lusia ka Yahudi ma ibana ninna ma. Dungi di pasahat ma ibana tunasida asa diparsilakon. Jadi di jalur nasida ma Yesus. Saud matong diparsilakon nasida ibana. Manetek mamudar sian simangidu do simajujak ni Yesus. Naung dilabako tuhau parsilangi. Songoni nang siat simajujung ni Yesus para siroha na sohalo paoni. Oh Tuhan Yesus, anak ni debata, hami jolma pardosa dunia naikom manaon natinaomi. Alai alani holongmu dituhuko sude na porsuki, ditauko sude na haciti. Silang ni Tuhan Yesus silang na badia dui dihita. Ai hapapatarnya sini rohani debata dui tuhita jolma pardosa. Tapi gima kor paduan suara kasih choir.
Silang di Golgota siala holong ni debata taja mamarskat soring. Hamu kadongan dipersilakon ima uhumna di parade ni pamareta rum tuaka parjahat na sumalin. Hidup bahenna di papilito silatus tunatoropi Yesus do paluonna manang si Barabas parjahat na sumalini. Dinna rohani silatus dang mungkin piliton ni natorop si Barabas. Hape nunga holom rohado parnidan ni natorop. Dang buibe di ida nasida na jonjong di jolo nasidai anak ni debata si Palua Portibion. Si Barabas parjahat na sumalinido dipilit natoropi. Malua petaho parjahati asal ma diparsilakko Tuhan Yesus parholong na sohatu dosani. Tutuma nunga bedi tuhu Yesus silangi. Naiko kita hian na manuhuki. Nunga bedi patikos silangi di Golgata. Nunga bedi labakkon simangido ni Yesus. Nasay mamasu-masui. Doh si majua na soma nalaujai madalani akka huta mamaritahon barita nauli. Barita haluau ni. Silang di Golgota hapapatar ni holong ni debata doi tujolma pardusa. Silang na badia doi dihita. Silang naung makalonokon sude dosatta. Hatani debata mandok. Ai haotodo hatani taringot tu silangi. Di rohani akan alaho mago. Alai hagugon ni debata doi dihita na dapotan haluaon. Silang do dipakai Kaisar Rom. Lau manguhum akka parjahat na sumalin. Alai silang iro dipakai laho manguhum Yesus Kristus. Nakpedak terbukti ibana marsala nang maradopon ICP. Dang tuk habis taran di Portibion lau mangatusi si tahunan ni Yesus nagatung disilangi. Alai gabi pamikiron hauton sabing dui dia kajolma nalaho mago. Silang ni Yesusi papatarohon holong duhur asini rohani debata dui tujolma manusia. Silang ni Yesusi haluau doi dia kajol manarade mangihuton na ibana. Atong pasolot madirim. Tiup masilang ni Tuhani. Awahon pakokop nai. Jala tapatukap madirita di joluna. Sumoba ibana. Laos tatopoti madusata asago dame. Duot holong ngoluta. Jong-jong mahita saluhutna. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata parguguna sa tudusan, jala ama para siroha na sumurung. Dang lomo roham mida hamatian di pardusa, mula manian parjati tumadikod dalanna, asa magulu ibana, ido di pangido roham,
alani i ubahen na hupang idu hami, saya sudah tima torum asa unang mangonai betu hami, saya sesa masudedo sanami, asa mangulu hami di bagasan asini roham, saya pargugui mahami, asa margugu hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegi mahatani di bata taringot tua sesani dosata. Para siroha jala pardengga basa do Jahoba. Labat tarimas jala para siroha gudang. Dang di bahe tuita hobar tuakka dosata. Jala dang di baloso tuhita hobar tuakka hajahotota. Songo nasini ama-ama tuakka anakna asini rohani Jahoba. Diakka nama kabiari ibana. Hasangapom madibata nadi ginjang. Amin. Sunggul-sunggul. Naparjulu pertandingan passion. Di hari Selasa tanggal 1 April 2026 Ima Sadarion. Passion paduahon. Passion perpudi di hureta HKBP Stoyo adorakso parningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus masuk pukul 10 sia 30 wib. Na paduahon parningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus di hari Jumat tanggal 3 April 2026 parningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus ibadah masuk 5 hari. Ibadah na parjulu masuk pukul 6 wib bahasa Batak. Ibadah paduahon masuk pukul 8:30 wib bahasa Batak. Ibadah patuluhon masuk pukul 10 sadawib bahasa Batak. Ibadah pawaton masuk pukul 15 wib bahasa Indonesia. Ibadah palimahon masuk pukul 10 wib bahasa Indonesia. Laos disudi ibadah diuruti marulaon nahom dot ulaon nabadia. Napatuluhon parningotan ariha heon ni Tuhan Yesus. Di hari Minggu tanggal 5 April 2026 ima parningotan ariha heon ni Tuhan Yesus. Ibadah masuk 5 hari. Ibadah na parjolo masuk pukul 5 wib bahasa Batak, Laos, Isoma, Ulaon, Buha Ijuk. Ibadah paduahon masuk pukul 8:30 wib bahasa Batak. Ibadah patuluhon masuk pukul 10 sadawib bahasa Batak. Ibadah pawaton masuk pukul 15 wib bahasa Indonesia. Ibadah palimahon masuk pukul 10 wib bahasa Indonesia. Songonima sunggul-sunggul dihita. Tabegima kor paduan suara perempuan.
Marhedeta Syabukede nomor 412 ayat 1 2. Dame ni debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas ma dihita saluhutna. Dihita saluhutna na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Jamita di pertangyangan pasyon na padua honon wenet hamido sian Lukas bidu 22 mamuka sian ayat 40 sada tolhastu ayat napa 44 ton.
Lukas 22 ayat 41 sahatu ayat napa 44 hujahama dihita saluhutna songonomma didok. Anggo ibana dipapulik madirina sian nasida arga tuk dangguron batu marsinggang maibana martangiang songonon. Amang out olo mahonian pasal puhon si inumonon si anau. Alay unang marohakku saut rohamma. Alay di ida ibana masuru-suruan sian banua gijangi na marguguyhon ibana. Jala di parukilon nai, lam digogo mamartangiang. Jadi songon mudar na hipaldo, madikdek huduk nai tutano, isido sahakna. Dihita saluhutna na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, somaldo dipatupan napak tilas, molo marningot sada sejarah na tungmas saibalga. Molo 17 Agustus rupani parningotan ari kemerdekaan, jokdo dipatupa napak tilas. Jalan waing pe di pertangyangan pasyota, molo tapatupa pe pertangyangan pasyon itu adalah napak tilas mengenang kembali marningot muse bohado panaonon ni Yesus Kristus. Molo mulak hita tupudi, molo tatatap onomari adorang so dipersilakkon Yesusi ahado namasa. Molo H-6 ninna di bahasa Nuaing 6 hari sebelum ima peristiwa sahat Yesus tu Betania di bagas nisi Simon pas mai hari Sabtu. Hari Sabtu sahat ma Yesus tu Betania di bagas nisi Simon, disima ibana dimiyaki si Maria, marhite-hite miyak na arga narwastu. Jala disima si Judas komplain, sayang ni miyaki, au surah digadisi, boy doi mangurupi akka napogos. Alay dia lu si Yesus ma, si Judas di hati-hai. Toktong do adong napogos di tonga-tonga muna. Alayang gohau, dang toktong di tonga-tonga muna. Hira nama bain adat pananomod do ibana tuau. Ninna Yesus tu si Judas. Ima di hari Sabtu H-6. Di hari Minggu H-5 disima Yesus masuk tu Jerusalem. Merdalam may bana sian Betania tu Jerusalem. Jarak Betania tu Jerusalem kurang lebih 3-4 kilometer. Molo di Bibiltai di bahasa Indonesia didok jaraknya 2 mil. Di Hata Batak didok jarakna 2 batu. Sekitar 3-4 kilometer. Merdalam ma Yesus sian Betania, lau tu Jerusalem, dia mengendarai keledai, disambut dengan daun palma, melalui seruan Hosianna. Dung sahat ibana di Jerusalem, sugo marohani halak Farisi mangida ibana. Didokma suru mana sida hohom. Alay dia lu si Yesus.
Molohom nasida betwodo nama katai ninna. Jala di botarinai mulak ma Jesus tu Betania muse jala marborngin di Betania dang marborngin di Jerusalem ibana. Di hari Senin imahamin opat borhat maibana muse tu Jerusalem mardalan sian Betania. Jala di pardalanan malema Jesus diberi mana ma sada hau ara aledang marparbui diburai ibana hau arai ala so marparbui. Yesus mengutuk pohon ara dang marparbui ho saliling nililingna nina Jesus tu hau arai. Jala dung sahat ibana tu Jerusalem disima ibana palauhon. Yesus murka, Yesus marah kepada para pedagang tuak kapar tiga-tiga na adong dibagas joroi. Jaladung salpui mulak do ibana muse tu Betania ima namasa ha minopat di hari Senin. Dari Selasa marsugut nai borhat do ibana muse tu Jerusalem. Jala di pardalana di bering ibana ma nunga malos hau ara na binuraan nai. Dung sahat ibana di Jerusalem, disima ibana mangajari di bagas joro. Disima di patorang ibana perumpamaan antara hubungan ni Jesus tu halak Yahudi. Jala disima berdialog, berdiskusi, berdebat antara Jesus dohot halak Parisi taringo tu nama garar pajak. Dohot taringo tu pilihan ni nama balu na pugusi. Imana masa di hari Selasa Hamin 3. Jala di hari Rabu hira suadongdo di suraton songo dia perdalanan ni Jesus di hari Rabu. Torop akka ahli tafsir madok namartangiang do ibana. Apalagi songon partikyatan waing hari Rabu tongon songonon dangadong di patupa Jesus di suraton di patupa Jesus taringo tu kegiatanna. Sahat matu hari Kamis Hamin 1 ima persiapan perjamuan Paskah. Di hari Kamis ima pembasuhan kaki tuakka sisianna diburi Jesus patni akka sisianna. Disima di hari Kamis ima penetapan perjamuan kudus. Disima dipengok Jesus si Petrus babua na suadohononna Jesus tulu hali adorang somartahuak manuk. Jala di hari Kamis Hamin 1 disima Jesus martangiang dung sipul nasida patupahon perjamuan kudusi. Martangiang ma Jesus rabdoho sisianna di Getsemani. Jala ima nagabe jamita dihita di bornginon. Dung sipul Jesus martangiang. Disima ro akka soldadu rabdohot si Judas. Ditakuk ma Jesus sahat tu na dipersilakon hari Jumat. Dihita saluhukna na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Turpuk jamita na huenet hamin akin ima Jesus na martangiang di Getsemani. Getsemani lapatan na perasan minyak zaitun. Itulah yang menjadi simbol Yesus diperas habis-habisan. Salah satu sejarah besar
dimulai di Getsemani. Jala di Getsemani, di sido Yesus pasahaton parsorionai. Dia menyerahkan segala pergumulannya. Ido benna didok, herana mate dohu hilala ninna Yesus. Ra, jarang dohita madok si songoni, moloduk-duk si taunota. Hirana mate huhilala ninna Yesus. Jala turpukon maborngin parpudi Yesus rap dohot sisianna adorang so ditakup. Neng Roma soldadu, neng Roma si Petrus, neng Roma si Judas parjehei. Laho manakup ibana. Marhiti pangumaon di pasahat si Judas parjehei Yesus tutangan ni pamuno. Ternyata pengkhianatan adalah cara paling ampuh untuk mengalahkan musuh atau lawan. Dihita saluhutna nahina holongat di bagasan Kristus Yesus, di papulik Yesus do dirina, rabdohot sisianna, laho martangiang. Yesus berdoa, martangiang do ibana. Jala dina pujung sasadasa na martangiangi di pasahat ibana do pangiduan na tu di bata. Marhiti padohan au ulo mahonian pasal puhon si inumonon sianau. Si inumon itulah melambangkan penderitaan. Si inumon ima si taonon naik kot tinaon ni Yesus. Jala di boto Yesus do na tinaon na isoi nama duk na. Begitu pedih, begitu sakit. Jala di pangiduan naidang nama maksa Yesus. Alai pangilekod do di patupa ibana, bukan pemaksaan. Jala takas do di boto Yesus tanggung jawabna. Dia tidak lari dari tanggung jawab untuk menebus dosa manusia. Dia tidak melempar tanggung jawab kepada orang lain. Dia tidak mempermudah tanggung jawab itu sendiri. Jala di pasahat ibana do dirina. Dia menundukkan keinginan kemanusiaannya di bawah rencana ilahi. Di patuduk ibana do hagiot ni daging na itu sakap ni debata. Ido ubena duk situtu di hilala ibana na martangiangi. Jarang dora adong halak martangiang songon Yesus diturpukon. Pola sahat tu madikdeki karingakna songon mudar. Merhippal-hippal. Yesus sangat ketakutan dan berdoa dengan sungguh-sungguh. Di bahasa medis, Yesus mengalami hematidrosis. Kondisi medis yang langka di mana ada seseorang mengeluarkan darah melalui pori-pori kulitnya. Pemicunya adalah ketakutan yang sangat hebat, tekanan mental yang sangat kuat. Ini merupakan tanda bahwa tubuh dan mental seseorang berada di titik batas kemampuan mereka. Soi nama duk ni Yesus na martangiangi. Jala dipergugui suru-surua do ibana sian banua gijang. Di dok Yesus do di tangyang nai, di ujung di tangyang nai. Lomomma nasaut. Lomomma nasaut. Unang ma lomo ni rohakku ninna ibana. Dihita saluhna nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Dinamarningot hita di sitaunon ni Kristus. Di borginon
di tonahot turpukodo pabua hitape marsitaonodo. Ketika Yesus akan memikul salib, kita juga memiliki salib yang harus kita pikul. Adong bedo silangta, adong bedo si taonota. Molo adong do si taonon mu inang, adong si taonoku, adong si taonon ni helami, adong si taonon ni keluargami. Molo madukku dihilalaho si taonon mi. Isedo dihirim roham mangurupiho, manuhuk silang mi. Molo adong bedo silangta. Siapakah yang kita harapkan untuk menolong kita di dalam memikul salib kita? Tahirim keluarga ta, todong ta, ay nasida pe adong do silangna. Nasida pe adong do si taononna. Atong molo songon itu ise do hitamangido. Daholat tu debatado. Alani dia pe silang na dituhuk kuak kamanginang. Pangido mapangurupio siya debata. Asa dipargugui. Asa dipatau. Asa diurupiho. Laho manuhuk silangi. Na mangihut. Nanayang putikata nanayang berengot ta siya turpukon. Ima pabua. Yesus dipapulik do dirina laho martangiang. Dipapulik dirina laho martangiang. Somalna jolma papulik ko dirina laho mangulahon najuka do najahat do. Biasanya orang menyingkir atau menyendiri untuk melakukan sesuatu yang jahat. Dakya halak marnarkoba di tonga-tonga ni natoro. Somalna molo di papulik jolma dirina laho mangulaho dosa dui dohot lan akka na asing. Alay marhite-hite turpuko di papulik Yesus do dirina untuk bertemu, untuk berkomunikasi lao marsaur dohot debata. Di baheni di masa-masa passion. Di minggu-minggu passion noeng, naik kita papulik kod dirita. Mari kita mengambil waktu untuk menyendiri, untuk merenungkan betapa Tuhan mengasihi kita melalui pengorbanannya. Naik kita makohom di minggu-minggu passionon, ido bena somalna molo Jumat Agung di HKBP dakolan pamangan na makohom alai paheanipe hohomdo. Ido benna bolo ari Jumat Agung warna pakaian itu di HKBP biasana warna na hohom. Bolo didok warna nahohom dohot bentuk nahohom nga sudehita maboto mangatusi i. Alani makohom mahita mangauhon melihat merasakan bagaimana pengorbanan Yesus dalam perjalanan hidup kita. Jala naparpudi marhiti-hiti na martangiang Yesus di Getsemani, yang paling menarik adalah doa Yesus. Ay didok Yesus do. Salpuhon ma si inumonon ninna ibana. Padohan ni Yesus na madok salpuhon ma si inumonon, itu adalah sesuai dengan apa yang ada di hati dan di mulut. Sarupa do paddohanay, dohot na dirohanay, salpuhon masi inumonon. Taksongot tangyang nidongan. Didok donya salpuhon matuhan si inumonon, siya julukonin na. Ala di juluna adong bir, adong anggur, adong cipas, adong lebel, salpuhon matuhan si inumonon inebana.
Aleng ko di rohana, unang matehe. Tabodo ni numonon inna. Dak sesuai hata dohot na di rohana. Alayang ko Jesus, sesuai do. Na di rohanai dohot na ni do na. Ala niya, ala di boto ibana do, si taonod dui. Roma do nganon, ipaksahom madirina manginumi, ujung na manaw may mana ala ni si inumon na. Di baheni dihita saluhuk na nahinahulungan di bagasan Kristus Jesus, marhiti-hiti trupuk jami taon, naing adong keselarasan, berbanding lurus antara apa yang kita katakan dengan apa yang ada di dalam hati kita. Di dalam berdoa kepada Tuhan, mari jujur. Jujur hita tu di bata ali Tuhan. Hodo na boto rohaku. Ali Tuhan. Hodo na mga tusi ahanariko diau. Roham manasaut unang ma rohaku. Alani di Minggu Pasyon, di pertanyaan pasyot tadi obbason, naing adong kejujuran di dalam doa melalui penderitaan yang kita alami, Tuhan pasti akan menguatkan kita. Donganan jala perguguyon ni debatado hita, molo tapasaha sudi akasi taunon naro tubagasan ngoluta marsada-sada pasrah atas keputusan ilahi. Amin martangyang mahita. Mau lihat ma Tuhan disudidingkan di basam dohot asin ni roham. Di patomu-tomu hodo lakanami marsaur di bagasan pertangyangan pasyon burninon di huriam HKBP Sutoyo. Namar ningok dohami di panaunomu. Namar ningok dohami di perdalanan ningolum. Tagad di portibion manubus hami perdosa. Di bahini Tuhan, hu hilalahok kami mai, hu argahok kami mai, asa arga kami di bagasan nguluon, jala arga kami di adupanmu nabadiay. Ali Jehovah, paingot kami toktong, asa pasahaton parsuryon nami tu adupami. Songo Jesus na pasahaton parsuryon nai, di bagasan tangiang, songo ni manak kami, jala pargugui kami, patupahon lomo ni roham, saha diho manang sadok ruas ni huriam, natongo di bagasan ragam ni akasi taunon, urupi pargugui nasida patau nasida, nang diragam niya kalas ni roha. Tuhan leon mahahipason ni tod dinang pamatang di hami marsada-sada. Asa marhiti hahipason ni tod dinang pamatangi. Buhay hupatupahami, dia dolas ni roham, nanaing si ulahonon nami. Tuhan, saha di homa keluarga nami, rodi nasinita ni roha nami, patulus mahobar tulomon ni roham. Dosa pangalasyon nami na gudangi, salpuhon ma, asa tamahami majalo pasu-pasum. Di bagasan Kristus Jesus, jalo-jala uluy matangi ang pangiduan namion, asi maroham. Amen. Tapasahat ma piliata, huhut marede. Soy
Jongjong mahita salutna. Tapasahat ma pilihan na tapapungon tuadupan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haruruan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulon harajaon mo di tonga-tonga ni Huriam, dohot di Portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti toddim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen rapita mangido di tangiang alea manami. Say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saot malomo ni roham di banotong songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Sama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami siyang pangago. Ay hodo na punah harajaon, dohot hagugoon, rodi hasangapon sa liling nililing na. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus, holong ni rohani Dewata Ama, dohot parsoran ni Toddi Parbadia, ima namadongani hamu. Amen. Horas madihita saluhutna.